Good evening, good afternoon. How are you, mwaswera bwanji? Guys, anthu adabwa kwambiri kuti Bon Kalindo wamasana, chachitika nchani? Mwini wakenso mpaka wadabwaso kuti ya sindipereka audio masana, koma masana ano pali chomwe chachitika. Nde tingodziwa kuti tingo, I mean, anyway, tingomverani what has just happened. The DC, mwina ena nkumadabwa kunena kuti president wathu wa anthu osauka si kawirikawiri kulankhula masana, kodi chachitika ndi chani? Inde, ndizoonadi, ine sindibwerabwera, sindilankhula masana. Musakandiona ine ndikulankhula masana, ndiye kuti chilipo china chake chavuta. Ine ndimangofuna kuyima pa chilungamo, ndipo sindimalola kuona chachinyengo chikuchitika, ine ndikumangochilekerera. Ngati kuli ziko limene silidzatheka kumbali ya katangale, mmene anthu ake amangokhalira kuba, ngakhale ma officers, ngakhale ogwira ntchito za boma, ngakhale private sector, anthu ake ndi okuba okhaokha, makamaka akakhala m'maudindo, ndiye ndi ziko la Malawi. Ziko limene ena amalitenga ndikukhala kuti lidayenda satana, adayenda wapansi kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa, Nkhotakota kukafika ku Mchinji, monsemo ndi kucrossa ma borders, ndiye ndi ziko la Malawi. Tikunena pano, ngati kuli ministry imene ikuvutika kwambiri kuti iphunzitse ana, ministry imene ikuonesetsa kuti sukulu zili bwino, ministry ngakhale funding yake ndiyochepa, ngakhale ORT simabwera, imangokhala pa pepala, malinga ndi usogoleri umene tili nawo wa Achakwera, usogoleri umene chidwi chake chalunjika kwambiri pakuba, ndiye ndi Ministry of Education. And mukayang'ana maziphunzitsi kumeneko, ngati kuli the least paid, amene mwina akangochosapo ka 10,000 amasala ndi 90,000, amakhala ndi 70,000, ndiye ndi maziphunzitsi. So kairo masukulu ambiri akuyendera pa ndalama yodalira school fees ya ana. Akachaja ma school fees aja, amasala ndi kena kache kuti aziyendesera masukulu awo, ndi ku Ministry of Education. And it is very disheartening, very sad kuwaona ma officials akumeneko akumapanga mchitidwe wakatangale. Chikhaliyenicho analembedwa ntchito kuti azichita monitor performance ya masukulu osiyanasiyana muno m'Malawi. Uthenga wanga masana uno ukupita kwa Minister of Education Madaliso Kambauwa Wirima, kuti Akambauwa, tathamangirani ku Swedi kapena muthamangire ku South West Division, kumene kuli ma district ngati Blantyre, Nsanje, Chikwawa, Mwanza ndi Neno. Kumeneko kuli mchitidwe umene wayambika wiki ino wokuba kuchokera kwa akuluakulu ochokera ku Swedi, South West Division, amene akonza maulendo oyendera masukulu onse a madistrict amenewa. Ndipo akuyenda, tikunena pano ayamba kuyambira ku Neno ndi Mwanza, ndi kumene akuyenda. Chomvetsa chisoni kuti ndichonena kuti apart from the good work that we are appreciating, kuti akuyenda kuti akayaone performance ya masukulu, mavuto a maziphunzitsi kumeneko, akumayitanisako ndalama asanafike, kunena kuti tikufuna tikuwuzeni kuti tikubwera, ine ngati manijala wa Swedi tikubwera kumeneko, ndiye ineyo muzandipasa 100,000 per visit. Sukulu ina iliyonse a division manager akulandirapo 100,000. Apart from that, ali ndi ma officials awo awiri amenenso akumapasa ma 80 kapena ma 70. Kuphatikiza pamenepo, ndi akukalandiranso allowance ya driver. Akachoka pamenepo, akuyitanisanso mafuta oyenderesera magalimoto awo. Kuchoka pamenepo, akulandira ma refreshments. Kuchoka pamenepo, akupasidwanso ndalama ya chakudya. Kodi kumene kusikuba? Inuyo anthu inu ma officers, mukakhala m'maofesi mwanu, simmaganizira za mmene akuvutikira anthu ku Ministry of Education? As we talk now, they are still struggling. ORT kulibe chifukwa cha boma lanu lokuba. Iyi chifukwa chake tikupempha ma institutions ngati Anti Corruption Bureau komanso Ombudsman kumenekoko, amalera, muthamange mukafufuze kumwanza ndi kunene, mupeza kuti amasukulu onse Ama masukulu onse ama district amene taanenawa, Mwanza, Neno, Nsanje, Chikwawa, Blantyre, akukakamizidwa ndi bwana division manager wa ku Swedi kuti azipereka ndalama zaphwamwamwa asanafike kumeneko. Chikhaliyenicho akamachoka ku ofesi kwawoko akumalandiranso ndalama, akumatenga ma allowance. They are drawing ma allowances kuti ayendere maulendo amenewa. Anditi tikafuna kunena chilungamo, mchitidwe umenewu unaliko kale ndi kale pamene akuluakulu amayendera masukulu osiyanasiyana kuchita inspect, koma izi nkoyamba kuzimvatu kuti division manager akuyitanisa ndalama kwa anthu osauka kale, masukulu amene akuchita struggle, masukulu amene akunamizidwa funding ndi boma, yet alibe china chilichonse chimene akulandira, and yet ngakhale ana ambiri chaka chino sanapite ku sukulu chifukwa cha mmene economy ya ziko ilili. Mukufunanso muzikafinya omwe aja, maziphunzitsi aja. Ndiyetu anthu akulira, bwana, kumene muliko. Musaone ngati mukamacheza nawo, mukamapanga nawo meeting, anthu akusangalala. Anthu akulira, akudandaula. Maziphunzitsi akumwanza, maziphunzitsi akuneno, maziphunzitsi akunsanje, Chikwawa, Blantyre akudandaula kunena kuti, bwana, mwayika malamulo amene iwowo akuwaphinja, akungopangira chifukwa ndinu bwana. Koma mwina izizizi mwina simuzimvesa. Mukafika pa sukulu ina imene ati anthu ati akulankhuleni zamwano, ndi pamene mungamvese. Koma ndikungokupasani chenjezo, makamaka inu a Minister of Education awirima, mukuyenera muchite intervene chifukwa kumeneko ndikuba. Komanso Anti-Corruption Bureau mukuyenera mulowererepo kunena kuti ndizoona kuti munthu wamkulu ngati division manager azikanyamuka mu ofesi mwake ndikumayitanisa ma 100,000, kuyitanisa 80,000, kuyitanisa 10,000 ya driver, ka 20 20,000 ya driver per visit, ndikuyitanisanso mafuta, ndikuyitanisa gayiwa adye pompo ndi mpunga pomponso amwepo mafanta, ndikuwauza kuti tisasayinire pena paliponse. Umenewu ndi mchitidwe wokuba kwambiri. Choncho ndikufuna Anti-Corruption Bureau mufufuze ku Swedi, South West Division, kumene division manager ali pa ulendo, ndipo ayamba kuyenda Lolemba, Lachiwiri, lero Lachitatu ali muneno, akuyendera sukulu ina iliyonse, kandi secondary school ya boma, kandi akuyendera kandi community, koseko akuchitako demand ndalama 100,000. Ndiye ndikufuna ndifunse kuti kodi akamatuluka kuneno akhala ndi mamiliyoni angati? Akamatuluka kumwanza akhala ndi mamiliyoni angati? Nanga akatuluke m'Blantyre, akafike ku Nsanje, akafike ku Chikwawa, munthu amene yalemera motani, amene yotundu wa 100,000? Nanga ma officials ake amene akuwauza kuti sukulu yomweyo iziperekanso 80,000, oti pa sukulu pena paliponse akumaononga, sukulu imodzi ikumaononga 310,000. Ndiye tiyerekeze kuti masukulu madera amenewa kapena ma district amenewa alimo sukulu ucheni, masukulu onse mwina alimo 1000, alemera motani? Mchitidwe umenewu ndi mchitidwe wokuba kwambiri umene sikuyenera kuloledwa mu dziko linolo. Ine ndanena, ndanena, kaya zikupweteke, zikupweteke, koma uthenga umenewu ndionena kuti ndalama zimene mwalandira inu Monday, Tuesday ndi lero muzibweze, chifukwa atawuza pa sukulu yenayo kuti atipase ndondomeko, ngakhale inu simunasaine, atipase ndondomeko tikapereke nkhani imene ku Anti-Corruption Bureau. Ndikuba kwenikweni kumene zimene mukupanga a division manager. Ndipo ndikanayenera ndikutchuleni zina, koma ndikungokupasani ulemu chifukwa musautengere udindo wanu ngati platform yokuti muzibera anthu osauka. Mulibe chisoni inu mukawaona ana akuchita struggle? Nderero mwayamba ati mukhala ndi mapulogalamu a mitundu iwiri. Muyamba kaye kuyenda ma secondary school, kena kumuzayambanso kuyenda mma primary. Ndiye izi awiri mamuziwe, kukaphulika bomba kumeneko mudziwe kunena kuti anthu akukanika kulankhula chifukwa kuti akubwera ndi wamkulu, koma zikuwanyasa chifukwa ku ofesi kwawoko akutenganso ma allowances, akutenga fuel, akutenga china chilichonse chimene ane akutenga, koma akukapemphanso kumene kuja ndalama, kumanena kuti mundipase 100,000, azibale anga enawa ma 80, koma driver 20,000, koma musatisayinise. Kumeneko ndikuba. Choncho a Minister of Education, mukuyenera mudziwe kunena kuti a division manager a Swedi akuba ndalama m'masukulu. Uku ndikuba kwenikweni, chifukwa sindikukhulupirira kuti ilipo policy ya mtundu otero. Mwina mukananena kuti mwangowauza kuti mukubwera, nde anyakewo aone kuti kodi akugulirani Fanta kapena ayi. Koma izi za 100,000 yosasayinirayi, there must be something. Bon Kalindo, mwana wa chawe kwambiri, amangoying'alula ithyoke ithyoke, alinyodo alinyodo. Ine sindimadandaula ni munthu, ndimangoyima pa chilungamo. Amalawi ambiri akuphera, akufera mphati, akuvutikira mu mtima, misonzi yochita kusamba mmasukulumu. Ma headmaster akusowa mtendere ndi maziphunzitsi awo, akusowa mtendere ndi ana awo. Ndiye wina ache wakhutakhuta uko sausage yako, basi uzikangobwera ndikumakatenga ma 100,000 every institution, sukulu ina yonse ukatengapo 310. Uchisiru weniweni. From Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Like, share, share, Malawian cameras, subscribe.